Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menyatakan keprihatinannya terhadap masih adanya remaja nang diduga membawa senjata tajam di ruang publik. DPRD menilai kondisi tersebut kada hanya meresahkan warga, tetapi jua berpotensi menurunkan rasa aman serta mempengaruhi kepercayaan warga luar terhadap Banjarmasin. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Adiansa, wayah ditakuni jelang tengah hari Rabu 24 Juni 2026 menyatakan, keamanan merupakan salah satu faktor penting dalam mendukung pertumbuhan ekonomi daerah. Menurutnya, daerah nang aman akan lebih mudah menarik wisatawan, pelaku usaha maupun warga dari luar untuk datang berkunjung. Namun, munculnya aksi remaja nang membawa senjata tajam, tawuran hingga membentuk kelompok nang meresahkan, dikhawatirkan menimbulkan kesan negatif terhadap kondisi keamanan di Banjarmasin. Ya, jadi kita cukup prihatin lah, karena dengan kondisi ini kan orang luar jadi takut ke Banjarmasin. Sebab kalau kita sebagai DPRD memandangnya terkait dengan perputaran ekonomi dulu. Pertama, terkait perputaran ekonomi itu, kalau Banjarmasin aman, otomatis orang luar, orang daerah tuh rame ke Banjarmasin. Tapi dengan adanya adik-adik kita yang memang malam membawa senjata panjang, tawuran, membuat geng-geng itu kan tuh membahaya, apa, membuat orang takut ke Banjarmasin. Politisi PKS ini pun meminta aparat kepolisian bersama pemerintah Kota Banjarmasin, khususnya Satuan Polisi Pamong Praja, meningkatkan patroli rutin di lima kecamatan, terutama pada lokasi-lokasi yang dinilai rawan menjadi tempat berkumpulnya kelompok remaja pada malam hari. Di sisi lain, Adiansa jua mengapresiasi aparat penegak hukum nang bergerak cepat menangani berbagai kasus nang melibatkan kelompok remaja wan berhasil mengamankan pihak-pihak nang terduga terlibat. Jadi harapan kita sebagai wakil daripada masyarakat, baik aparat keamanan, pemerintah Kota Banjarmasin untuk khususnya Satpol PP juga, supaya rajin berkeliling Kota Banjarmasin. Nah, berkeliling Kota Banjarmasin di titik-titik rawan. Nah, misalnya ada contoh Satpol PP misalnya, shift 1 jam sekian, shift 2 sampai jam sekian. Nah, itu harapan kita, dan juga dari pemerintah kota kan ada rencana untuk apa, membina lewat apa, Masukkan ke dalam barak. Masuk ke dalam barak latihan. Nah, itu segera aja laksanakan. Nah, jadi ada perhatian dari pemerintah Kota Banjarmasin. Cuma kuncinya satu, kuncinya tetap orang tua. Nah, kuncinya tetap kedua orang tua melihat anaknya jam berapa turun, jam berapa masuk. Jangan sampai dilihatkan dia ke mana keluyuran atau dia megang senjata. Kalau ada memang senjata, ambil aja senjatanya. Itu kunci pertama orang tua. Nah, dan harapan kita, pemerintah kota dan pihak aparat keamanan supaya Banjarmasin ini aman, tenang, dan investasi orang rame. Apalagi musim libur nih, ini kan libur nih, ya, apalagi musim libur kan, orang daerah ke Banjarmasin aman, malam-malam jalan aman, kafe-kafe kita kan udah rame. Nah, itu harapan kita. Meski demikian, Adiansa menilai penyelesaian persoalan tersebut kada cukup hanya mengandalkan penegakan hukum, peran keluarga menjadi faktor utama dalam mencegah kenakalan remaja.